Yes, Mister Mix Up Boss. Him baby mother, mi send message to him baby mother, and him baby mother send back seh yes, him hear from him since morning. Hard, it hard, yuh know. It's a hard work. When man do dem a work at di raw today, and di woman dem a Jamaica look and see man deh send money come gi dem, dem ask him, "Wah dis dem send, eh?" And yuh nuh know mi work hard, eh? Mi work hard till to my time mi go inna night time, not in mi pillar. Di pillar waan come to mi and mi cyaan go to it. A blessed day, viewers and subscribers. Welcome to the boss with another video. Please put a like, leave a comment, and mek wi get down right inna di topic yah. British family outraged following relatives' death in Jamaica. The family of a United Kingdom man who died while on vacation at a hotel in Saint Ann is accusing emergency personnel of handling the situation poorly, according to New York Post. So, hold on deh, a New York Post dem lef gone. The family believes that 53-year-old Timothy Saturn, seen, life could have been saved. All right, Saturn and his family were at the Royal Club Caribbean in Saint Ann on vacation. It is reported that Saturn suffered an episode after consuming an excessive amount of alcohol. He was reportedly hanging out with two Canadian women who were celebrating a birthday and who invite him to the bar to attempt drinking all 21 cocktails. Jesus God in heaven. 21 cocktails. So yuh mek two woman, let mi put in a Jamaican accent now. Yuh mek two woman from Canada, seen? Mi know dem people deh behave enough, 'cause dem deh a bar and just a drink, and everybody have a good time. And dem seh, "Who can drink di most?" Now, yuh go drink 21 cocktail on the menu. According to the newspaper, Southern consumed 12 cocktails and returned to his room. Mi tell unu guys, when unu go hotel and dem place, unu a go see whole heap a food, whole heap a liquor, unu a go see all type a people a interact wid unu. Be careful. Unu haffi be careful, yuh know. Yuh understand? If dis man did go bout him business and avoid dat. Just avoid it. Jesus God help mi. Mi a tell yuh. Mi know dem cyaan sue di hotel still. Anyway, according to the newspaper, Southern consumed 12 cocktails and returned to his room, where he started to experience discomfort. He was on his back. As soon as he was in the recovery position, he VOMITED. I was shouting his name with whatever, whatever. Relatives reportedly, cyaan seh dem word deh, YouTube policy. Mek it stay deh so. All right. So, wah dem a try seh, if him did get medical attention quicker, him maybe woulda be alive. Bwoy, lady, mi understand dat. But why him run and go tek on dat deh challenge wid dem two woman deh? Yuh understand? Bwoy, mi a tell yuh, play stupid game, win stupid prize. Right deh so. Mi might sound harsh, but a so it go. Sorry bout dat. 53-year-old, RIP to di family and condolences goes out to you. Big up unu self. Anyway, guys, mi know sometime people deh a foreign and dem a work. Dem send dem likkle money come gi, especially baby mother or wife or whosoever, and sometime dem a cuss seh, "Wah kinda likkle bit a money dat yuh a send?" But dem man yah a go mek unu know seh, yo, the struggle is real, and this is how dem haffi face it over deh inna Canada as a farm worker. Mek wi drive and listen. Hard, it hard, yuh know. It's a hard work. When man do dem a work at di raw today, and di woman dem a Jamaica look and see man deh send money come gi dem, dem ask him, "Wah dis dem send, eh?" And yuh nuh know mi work hard, eh? Mi work hard till to my time mi go inna night time, not in mi pillar. Di pillar waan come to mi and mi cyaan go to it. Jesus Christ. Uncle God, mi haffi ask answer fi help mi. Without God wi cyaan work. Without God wi cyaan talk, young man. Wi better put wi plea inna God. And dem a work, everybody haffi get safe to and go to God, yuh know, man. A one hard work, yuh know. It nuh pretty. It nuh pretty at all. Jesus Christ. Pon mi knee, mi haffi deh. And see dem, mi nah pray. Not even mi call pon God, mi nuh go down pon mi knee so hard. Eh? Not even mi knee, mi nuh go down so hard pon, yuh know, mi call pon God, yuh know. And see di bwoy, Strawberry bwoy, Strawberry gone pon knee. Jesus Christ have mercy. Mi haffi give di Lord thanks and praise, bwoy, when yuh get up a morning time. Wi cyaan eat. Eh? Wi cyaan sleep. As yuh put on di other man time daylight, yuh haffi back inna Strawberry field. Oh God have mercy. Mi seh mi mother and mi father mek mi be a man. And mi shoulda been be one gyal. Come on, it be so hard. Eh? And unu a be so hard, mi a be one woman. Probably tell mi like, I roadside to a man, dem look mi. Eh? And look how mi have it hard, yuh know. Look at strawberry. Oh my God, Jesus Christ. Mi tell di nation a Jamaica seh, repent. But if yuh nuh repent, and dem a strawberry a bwoy, wi nuh have di strength. Yuh haffi repent fi get di strength. Eh? Strawberry hard, bwoy. It hard, it hard, it hard, it hard. But mi haffi give di Lord thanks and praise still. Mi cyaan set on mi pot out a it. Eh? Although mi nuh have pot, a stove mi have. So mi a seh, viewers and subscribers, di struggle is real. Jah know, star, mi coulda do dem work deh. But anyway, guys, thanks for watching. Leave a comment. Let mi tell mi one thing about di story. Yeah, about di tourist man. Dat a di most important thing. Yuh know, mi nuh know why him go tek on dat deh 21 deh and stop at 12. Yo, mi a tell yuh, yuh know. Anyway, guys, bwoy, di lady yah, she live inna America. She think she's about 70 or a go 80. Anytime she cyaan call and get nobody, through mi put up mi number, dis lady woulda send mi message night and day. She deh a look fi somebody else, but she, through she lock off her phone every minute, she nuh understand. Lord God, look, drive and listen. Look more. Yes, Mister Mix Up Boss. Him baby mother, mi send message to him baby mother, and him baby mother send back seh yes, him hear from him since morning. Yuh know, too much killing out there, yuh know, and sometime mi cyaan hear from him, and mi tell him seh, when him leave work and a go home, call mi pon di next likkle flip phone and seh yes, him leave work and a go home. Him a go a work, call and seh yes, him gone a work. Because too much, too much a dis going on out Jamaica there. Too much. Too much. Too much. Too much going on. Mi tell him over and over, yuh know. Seh look bout him pass, him have him passport, look bout a visa and come America here. Him can come up and go back down, come up and go down. Him sit deh a fool around woman here, woman there. And sometime, di woman dem tek advantage a him. Him actually nuh have nowhere fi live. And di money weh him tek a fi a pay dem big rent deh. Come America, save it, work it, save it, come America. Stay here a likkle time, go back down, get him likkle place, buy one likkle piece a land, get a five one government house pon it. Back and forth, back and forth till him can stay inna di country here. Mi have one daughter weh him have five pickney, and she mek six a dem deh America yah. And when dem come here, dem nuh come here wid nothing. Only dem passport until dem get through. Dem get through and she inna church until dem get through. But him do mi bad things here. She curse mi several times, lef dirty message pon mi phone. And she did deh since last year, since April a first she move out. Mi tell mi grandson seh him can do di same thing. Work him money, save it. Him, a thousand and odd weh him tek a pay rent. Him coulda save it and tek it come buy him, get him visa and come America here. All right then, Mister Mix Up. Thank you very much. Thank you, thank you. God bless you. God keep you and cover you in Jesus' name. Yuh a do nuff fi people out there. Okay, bye-bye.